Дэбес черкогуртын Полевой нимо урамын 30-лэсь трос коркаос. Ӝынызлэсь трос татын егит семьяос ӝутӥсько. Но сюрес татын туж урод. Тани али кынтэм бере гинэ кӧня ке ветлыны луэ, нош зор куазь луэ ке, татчы пыраны воксё уг луы. Вадим Трефилов Полевой урамын улӥсьёс пӧлысь одӥгез. Укмыс ар ини воргорон котькуд ӵукна но ӝыт та сюресэз лёга. Резинка сапегтэк татӥ ветлыны уг луы, сокем дэри но нӧд луэ. Нош машинаен веранэз ик ӧвӧл. Озьы каллен ветлӥсько, кышно бамперзэ магазин бордын кельтэ ни вал, отын туж бадӟым гоп каремын ни вал, кин ке отчы щебёнка кисьтэмын ни. Таксистъёс как бы не соглашаются довозить народ. Отказываются, бен, секыт пырыны, сюресты ӧвӧл шуыса. Вот сюрес, ульча пумозь могут как бы нуыны, и всё, тӥяз пыдын. Полевой урамысь сюресэз тупатыны кемаласьгес ини татын улӥсьёслэсь 1000 манетэн коньдон бичазы. Но туннэ нуналлы сюрес нош ик быремын ини. Мон воштэмтэ ичи ветлӥсько но, ведь пиналъёсын ветлоно. Соосты садике каждой ӵукна нуоно, ӝытазе ваёно. Пиналъёс школае таӵе сюрес кузя ветло. Лэсьтыны уг лэсьто но кызьы но. Ма, бадӟым машинаос мыно ке, дак сыӵе колея луэ отын. Легковой машинаосын тоже уд ни пыры отчы. Та югдур гинэ ма, урам югдытэмын но ӧвӧл. Али нуналъёс вакчиесь, ӝог пеймыт луэ. Урамлэн кутсконаз гинэ кык лампаос югдыто. Ёрос администрация секыт югдурез вала. Выль ар бере ини Полевой урамын лампаос пуктозы, оскытӥзы кивалтӥсьёс. Туэ Дэбес черкогуртысь урамъёсты югдытонлы оглом 500 000 манет висъямын луоз. Со мында ик толалтэ сюресъёсты лымылэсь тазатонлы кошкоз. Но Полевой урамын туэ сюрес уз выльдӥськы. Мыдӟатлы тани опять ик планэз включитьтэмын, именно Полевой ульча, Нефтяников ӵош, кудӥз кык урамъёс уродэсь на отын, отӥез более-менее. Вот, и мыдӟатлы планэ включитьтэмын, мыдӟатэ за счёт республиканского бюджета ик ми сое лэсьтомы. Озьыен, вуоно арын сюресэз тупатонъя ужъёс Полевой но Нефтяникъёслэн урамъёсын кутскозы. Но арын элькун бюджетысь солы 2 миллион манет висъямын луоз. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Из-за дороги они с третьего садика.